N kre pa bu fla nha tema ki nu sai obi gosi li apresentadu pa nos konvidadu ki N sa ta txoma propi pa ben konxe-l. Sa ta fala di Gilson ou GS Pro, el ki é produtor i kantor tanbe. Ago N kre konxe más o ménus es prujetu ou es nomi ki bu skodje pa bo. GS Pro é o nomi di un prujetu ou é so pa apresenta es artista? GS Pro é o nomi komu produtor ki ta ben di GS, G di GS i S di Son, ki ta da Gilson, djunta N da GS Pro ki ta da ki ta identifikan komu produtor muzikal. Bo ki é un produtor muzikal ki trabadja ku monti artistas, kes ki sta kumesa i tanbe ku otus más konsagradu, ka simé? I i na bu na bu perkursu, i ó ki nu en soma ta da un kantu tenpu más o ménus di produson? Dja N sa ta faze kuazi 5 anu di produson, más o ménus. I i i i tudu e fetu a partir di undi? A partir di Purtugal ô otus parti di Europa? Não, kumesa na Purtugal, na Purtugal, izatu. I bu sta na Kau Verdi nes mumentu pa apresentason tanbe? Exatamente, sta li so pa promove nha nhas trabadjus i promove nha pa nha album tanbe ki sta kuazi prontu pa sai tanbe prósimu anu em prinsipiu, yeah. I xigandu a Kabu Verdi, kuze ki bu atxa ki txomau atenson? Epá, sta tudu diferenti, sta tudu diferenti, yeah, dipôs, yeah, yeah. I musika ki nu sta kunpanha gosi li é un orijinal di bo, ne? Si, si, é un musika orijinal, exatamente. Nton nu ben kunpanha gosi li na Show da Manhã, primeru apresentason di GS Pro, el ki ia trabadja ku monti artistas, un di kes, pur izenplu, bu konxe dretu, Kaysha i otus ki tanbe ta ben sta li ku el na prugrama. Pur enkuantu nu ka sta ta labanta-u veu nes nes surpreza. Nu kre pa bu kunpanha es primeru tema, N kre pa bu fla-m. Yes I! Ha ha! GS Pro ku novu kuza pa nhos. Nhos ta aguenta? Ha! Ok, nu bai. Dja N anda di norti a sul Ta prokura pa bo minina Bu promete. Oh minina, bu promete pa mi kazamentu, mas dipôs bu dizaparese. A menina, undi ki bu bai? Ta enkontra-bu undi ki bu for. Na Holanda, ta se for Luxemburgo, ta se for la na Suíça, ta buska na França. Oferece kazamentu, mas pamodi ki bu dezaparese? Oferece un kazamentu, mas pamodi ki bu dezaparese? Yeah. Dezaparese, mas kel kazamentu li ten ki obidu. Nen ku preokupa. Di ki for ki bu sa ta enkontra-bu? Si ainda bu kre rializa es kazamentu, da un pisa, N ta prokura-bu ti enkontra-bu. Si for na Holanda, si for Luxemburgo, si for la na Suíça, si for la na França, si for na Holanda, si for Luxemburgo, si for la na Suíça, si for la na França. GS Pro on the beat.